Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tiq gvray mòngkà, shiqshv̀nlv́m dvng, kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq gvray mòngkà ciqrì tashàì nø pvlacè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Kàngpè. Nvrø̀m dvng kèní kàngpè svng shvgøm mvyv̀nge. Ring nø tvngpè gvrayá. Rvtø̀ vrv̀m taq dvgùng zìnà pø̀pè. Nà svng wa shvringlv́m íe. Dèní rø vdu we gvray mòngkà, Yohan lèga 3 tut, 1 ciq kèní 8 ciq hø. Nikodimu Yesu yv́ng dì ráì we. Farisi vsvng Nikodimu tǿò we, Yuda vsvngrì upshú tiq pè v̄le. Wepè nø yaqdø̀ng í Yesu yv́ng dì ráì nø, Rabiá, nà nø gvray yv́ng kèní èdi daqì we, shvngøtshú èí we svng sháìe. Kadø íe wani, nàí èwàò we shálv́m mvshv́lpv̀n ra yarì nø, gvray ang nvng vl we vsvng í wa mv-í ni, kagǿ í gø wá mvngutnò a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngàí kadøng v̄laq nøng, kagǿ gø angshv́l tiqkvt màgv́lshaq nø, gvray móngdàn yv́ng mvlúnshì a lòe. Nikodimuí rá ang svng, vsvng tiq gǿ nø svrǿngvm ke kadø wá vrá gv́l shvla ma, ang mèpwá svng vrá tiqkvt gùng nø gv̀l nø dv́ng mvlúnshì ni a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngàí kadøng v̄laq nøng, tì nvng pvlacèí màgv́lshaq vsvng kaq gǿ ínìgø, gvray móngdàn svng gúng mvlúnshì. Shagúng í gv̀lò we nø shagúng íe. Pvlacèí gv̀lò we nø pvlacè íe. Ngàí nà svng, nà nø angshv́l gv̀lshì ràe wvng nø vl bǿngà rvtnø, mènàtitni, nv̀ngbø̀ng nø angwá mvyǿ yv́ng svng wa nø, angshaq nàí ètáò we ínìgø, kayv́ng kèní wa raì we nvng, kayv́ng svng wàvp we nø mèsháò. Pvlacèí vgv́lshaq vsvng gǿ vrv̀m gø welùng dø íe a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀n. Kàngpè, nà mvdv̀m dø̀ng rá. Akvt nø shvra poí dvshvngò we shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkàrì svng tashìlv́m wàí. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we shv̀ngkà taq nø mònggv̀n svng svre dvké dvzv́l we Omicron yarvtø̀ taq vrá tìbaq mònggv̀n mungdàn luq mvlùng nvng Myanmar mungdàn taq gø tiqni nvng tiqni gvzà vkǿn ráì we Omicron vna svng vsvng vrv̀m svdiqshìlv́m nvng kadø vgv́m rà we dang svng shvdúm yǿng we íe. Covid tiqpv̀n í nø vrá tiqkvt vkǿn ráì we Omicron vna nvng ceng nø vsvng vrv̀m vdè góng vdè vyáshì nø vdè yv́ng kèní dvgá vsvng rì kaq màvzíngkélv́m kadø shvdiqshì nø vgv́m rà we dang svng nøngmaq gǿ vrv̀m mí dvdvm rà we íe. Wedø shvdiqshì nø vgv́mlv́m tvlú dvgǿshì we dang nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt shvlá vtang we dang gø íe. Omicron vna nø vzv̀ng vle bǿì we Covid vna zø̀ngli dv́ngte záyv̀ng sùng we nø mø̀í wa nø shø̀n we ínìgø yarvtø̀ taq tiqni nvng tiqni gvzà vkǿn nø za we vsvng mònggv̀n mungdàn luq mvlùng taq té záyv̀ng sùng we shv̀ngkà dvp kèní dvshvngò we svng tashì yv́ng lúnshì we íe. Wervtnø vdèò góng nvng tiqrvp chø̀m vsvng rì svng Omicron vna zø̀ngli màvkǿnlv́m dvpvt vsvng vrv̀m shvdiqshì nø vdè kèní dvgá vsvng rì kaq màzínglv́m dvpvt vdè nø vdè vyáshì nø vgv́m we kèní Omicron vna zø̀ngli svng mònggv̀n mungdàn rvgaq kèní vtù vgv́m nø shvmv́nglv́m svng nøtkǿm we dang gø ívm we íe. Covid vna rvt svre dvké we rvtø̀ vnyí nǿng jv́n tø̀má mì we í rvt vsvng luq mvlùng nø kadø shvdiqshìlv́m cv̀n døng we dang yúm we svng yv́ng lúnshì we íe. Wervtnø nøngmaq shv̀ngkà ètanøng we pèmè vnvm chvngmaq laq mvlúmì shvngbe dvpvt shvdiqshì nø vgv́mlv́m nv̀nggùn dvkv́ngshàì wang nv̀nggùn zí dvshvt mvyǿng we íe. Omicron vna zø̀ngli màzínglv́m dvpvt vgv́m rà we nv̀mlat tiqdvng nø Covid vna bancì túshìlv́m wàí. Covid vgv́mcì pv̀n gvzá luq ráì we íe. Vsvng luq mvlùng nø Covid vgv́mcì svng vní poq túshì bǿì we íe. Covid vgv́mcì túshì bøke bvttut bv̀n we nø màvl ínìgø mvcvtshì we dang shìdvng tiqdv́ngte vgv́m ra we í rvt Covid vgv́mcì vní baq gø̀ dø túshìlv́m wàí. Nv̀mbat vní dang taq nø mask nònggøp svng jò dø wv̄mshìlv́m wàí. Nònggøp wv̄mshìlv́m svng nø shǿn gø mvràá mì we íe. Wedø ínìgø mvdv̀m yv́ng shø̀n bǿngà wedø ni tiqdvchá vsvng luq mvlùng nø mask nònggøp wv́m mvneshì we rvtnø dvgá rø̀mnvng rì svng vna zø̀ngrì vkǿn dvzv́l we dang íe wa nø nøt taq dǿm mì nø nònggøp wv̄mshìlv́m laq mànáì. Té mvlòng nø vsvng luq we rìpùng rì taq dike mask svng shvlá mvchacè wv̄mshìlv́m wàí. Vshø̀m dang taq nø nv̀mbø̀ng shvlá mvchacè lúnshì we shvràrì taq vl lúnlv́m vchvk we íe. Nv̀mbø̀ng shvlá wacè mvlúnshì we shvràrì taq nø Covid vna zø̀nglì téwa vkǿn we shvràrì íe. Wervtnø vkvt dø Covid vna vrá tiqkvt vkǿn ráì we rvtø̀ taq té mvlòng nø shø̀nggàn gvtseng cv̄ndarì svng dike nv̀mbø̀ng mvlúnshì we shvrà aircon rì poqò we shvràrì taq dìlv́m í nìnø mask cv̀m shvlá mvchacè wv̄mshì nø dìlv́m vchvk we íe. Vbì dang taq nø wur svng vkvt vkvt shvlá mvchacè shv́rshìlv́m wàí. Shø̀nggàn svng di nø dvrè tiqpv̀npv̀n svng jùm bǿà mèpvng wur svng shv́rshì nø cv̀ncíngshìlv́m wàí. Vkvt vkvt wur shv́rshì nø mvzv́nshì wa nø nalv́m laq mvwàí. Shø̀nggàn svng dike kadvgvp gø mask wv̄mshìlv́m nvng wur shv́rshìlv́m wàí. Pungwà dang taq nø vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ tvptvp wa lap màvlì. Yarvtø̀ taq Omicron vna svng vgv́m lúnlv́m dvpvt cv̄n døng rà we nø vsvng tiq gǿ nvng tiq gǿ vcvl nø v́l ràe. Kadø vcvl nø v́l rà we dang svng nøngmaq shvngbeí sháshaq íe. Vchuq dang taq nø vna angmè svng dvshv̀llv́m wàí. Tiqni cǿng dø lv́ng bǿshà we dvrèrì svng spirit tìí dvshv̀n dvshv́l ràe. Mvdv̀m taq shø̀n bǿngà we svng cv̄n døng nø shvdiqshì we í nìnø vdè nvng chø̀m vsvng rì Omicron vna svng svre mvrà vgv́mshì we nvng Covid vna svng gvcvt we taq vbá bǿshà we íe. Omicron vna za we ang gø̀mla nø vzv̀ng bø̀n we Covid vna za we nvng vbúng èmáò wa vsvng luq mvlùng nøt dvshà we nø vgo ke nø vgo dǿng za we, naqtú za we, vna gø̀mla vhǿm bø we svng shá lúnshìe. Omicron vna nø vkǿn yòr we í rvt rvtø̀ ang dong taq vzíng dvwv̄n we Covid virus mvtaq vkǿn we íe wa nø shvdiqshìlv́m dang tvnu ngò we gø vl we íe. Vrá tiqpv̀n nø Omicron vna vzíng we vsvng tiq gǿ kèní 79 yawet dv́ngte nø Covid vgv́mcì vní baq tú dv́ngshì bø we vsvng rì dvpvt nø vgv́mshaq ív̄m we íe. Covid vgv́mcì shvni mvtúshì we vsvng rì taq Omicron vzíng we í nìnø shaqhéshì jvtrì bǿnsha we í rvt Covid vgv́mcì túshìlv́m vkv́ng lúnshì we vsvng gǿ vrv̀m túshìlv́m dvpvt shitshv̀n dvp kèní paqzí zí dvshvt bǿì we svng shvngkàì tánøng we pèmè vnvm vchvng maq svng vrá dvkvt shvdúm yǿng we íe. Shvngkàì tánøng we pǿ we vpèmè vnvm vchvng maq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòng daq nø ang tø̀ng mvnò. Vsvng laqì mv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò taq nø kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shv̀ngkàrì svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmènvm chv̀ngmaq dèni lvmàng tìyø̄ taq rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mèò vpǿ vtvng dvrá rì mvme vl yv́ng kèní shvngø̀mré mèò dvrá vchuq dang svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchvng maq tiq taq dvkv́mkà cv́n dvgøm rà we dvrá vchuq dang svng zi we ang mvtú ang mvnggá nø gvray dvkv́mkà svng téwa cíngrv̀l nø vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Rvcv́ngcèrìò vjú vrá rì svng tubø̀m øpma weí vrūò we dvkv́mkà í rvt we dvrá rì svng vpǿ nø cv́n dvgøm vdu we íe. Ní taq shvngø̀mréò dvrá vchuq dang tiq taq nárni nvng shvngø̀mré bóy angnirì taq mìcà gàgvp bóy do svng nàtoshì wa dvkv́me. Vní taq tiqnǿng taq cv́m vtvng mvrà tiqbaq nàchángshì. Vshø̀m taq zun bóy rvtø̀ taq vkàngpè Yesuò kàgvp bóy do svng nàtoshì. Vbì taq v́maq vnatshìlv́m nvng shaké vnatshìlv́m angnirì svng cv́n dvgøm leq lú nò. Pungwà taq gvray dvzømshúrì kaq svng tubø̀m dvbvng leq lú nò wa dvkv́me. Vchuq taq wv̄l dvzøm shvzøngkùng wá màdu we lv̀ngcha angnirì svng nàyáshì wa nø shvngø̀mré dvrá vchuq dang taqkèní akvt dø shvngø̀mré rvcv́ngcèrì kaq svng dvkv́m we dvrá mòngkà íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq tiq taq nárni taq shvngø̀mrérì nø noqngø̀m we bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m rvt gvray gvsvng í nø dvkv́me. Nøngmaq shvngø̀mré vdùng taq ring vtvng noqngø̀m lùng nø mìcà kàgvp bóy do svng noqngø̀m mì lùng íe. Wervt shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe nø nárni vrv̀m taq mìcà kàgvp bóy do lúm nø mòngkà tāshìlv́m rvt dvkv́mkà døngjá vdáìe. Lvmala dv́ng shvrúngshú pè màvl nìnø nárni lvbán noqgú vjúrøt lìpùng taq lúm nø vjúrøt we mòngkà tāshì we nvng mvkún zaywàrì taqkèní shvgùn shvring we wá vdu we íe. Dvrá vní dang taq mvrà gvbà wá vduv̀m kvt tiqdvshaqí mvrà vroqshì ràe. Kv́mnøt tvrà taq kv́mnøt te we rvcv́ngcè ílv́m dvpvt mvrà wá vdu bø vrv̀m vroqshì ràe. Dvrá vshø̀m dang vkàngpè Yesuò kàgvp bóy do nø gø̀nshaq zi we mok v́mpà vhà raq í rvt tiqnǿng taq mvme boq vtoshì lún ràe. Zø̀m bóy rvtø̀ lv̀ngcha taq màchiq dø vkàngpè Yesuò kàgvp bóy do svng vtoshì lún ràe. Dvrá vbì dang vsvng nø vbā dvtø̀r kèní èpv́n èmv́n yv̀ngshà dø tiqdvchá vbā svng vrá vtv́nglv́m dèkv́m yv̀ngshà. Vkàngpè Yesu dvshà mvhøt vhǿmlv́m rvtø̀ vzv̀ng cipshìlv́m gø̀mla dvtv̄n yà ngà we waqpú dvtø̀rí matshì we bóy ni vkàngpè Yesu shaqdvt we nár pungwà ni vrv̀m yv́ng v́maq vnatshì we shaké vnatshì we cv́n dvgøm nø vjú røtshì ràe. V́maq vnatshìe wa we taq shø̀lkung tiqlùng svng shìyúm nø shø̀lkung tiqlùng svng vjá høqshaq v́m shvlae. Lvpat 18 nǿng kèní lvpat 59 nǿng mvlim shvngø̀mrérì nø v́maq vnatshì we wá ràe. Lvpat 14 nǿng vhøm bø we rvcv́ngcè vrv̀m nø v́maq vnatshì vdu we íe. Vkàngpè Yesuò vjàng laqyà shvlá svng lushì nø nár pungwà ni vrv̀m gø v́maq vnatshì nø vjú røtshì we bv̀nlì svng cv́n dvgøm vdu we íe. Dvrá pungwà dang shvngø̀mrérì í nø dvzømshúrì kaq svng tubø̀m dvbvng bv̀nlì wáshì lòng nø mòngkà taq vl gvray svngò dvkv́mkà dvrá rvt íe. 1 Korintu 9 tut 13 ciq kèní 19 ciq vdùng taq tøpni tøprang dvtv̄nshaq íe. Pvlacè dang nvng cing we shvngøtshú bv̀nlìrì taq rvtø̀ døp dvzaq dvkv́ngshìrì nø shagúng dvkúmshìlv́m bv̀nlìrì svng wá mvlú nò. Wervt shvngø̀mrérìò shóngnøt kèní tubø̀m dvbvnglv́m nø gvzà vchaknge wa dvkv́me. Lv̀ngdø̀m dvrá vchuq dang taq nø wv̄l dvzøm shvzøngkùng bóy svng èwv́n du dvgǿshì we rvtø̀ lv̀ngcha nvng v́maq vnatshì we rvtø̀ lv̀ngcharì taq mvwàlv́m rvt dvkv́me. We rvtø̀ lv̀ngcha taq nø Krismas bóy nvng zūm bóy dvpvt angdèò nøt mvcø̀n nvng pvlàcè dvpvt mvdø̀ng shvráishì nø dvgǿshì rà we rvtø̀ íe. Wervt vpǿì we nvmchvng maq shvngø̀mré dvrá gvray svngò dvkv́mkà dvrá mèrì svng cv́n dvgøm nø shagóng pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà luqshì laq lú nì wvng shvngø̀mré dvrá mè vchuq dang taqkèní dvshat mvyǿng we mòngkà íe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀ròng vtōshì leq lónnøng shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. Eden kulwang vdóng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdóng taq kø̀mzøp we svng zaqzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yà mì we svng rì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we vnvmchvng rì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.